Lain potongan dengan saq ndeq berilmu di tendeq. Lain ruen inaq-inaq saq toaq ndeq wah ngaji kance ndeq, ye keret tebale. Nah, nah. Lamun tetep ngaji naq, ye lain tanda. Nah. Mulain kadu jilbab. Malah saq toaq-toaq mulain bekincu-kincu. Teparan baleq leq Tuan Guru Zulkarnain. Subhanallah. Nah, ini maknanya air ilmu yang akan mampu menghidupkan, yang akan mampu membasahi hati-hati yang kering, yang akan mampu memberikan kesehatan terhadap hati-hati yang sakit. Kade saq belajar, semuanya ikhlas. Apa maknanya ikhlas? Ngaji ndeq tulak tetenaq siq dengan lain, sembahyang ndeq tulak tetenaq siq dengan lain, ibadah penyonjo diri. Lamun muah rate ikhlas, tiap jelo Jumat pasti lueq dengan hadir. Setiap jelo Senin. Laguq sinden ikhlas, beketuan nem juluq sai ngaji. Ndeq Tuan Guru Arifin, kawan tulak. Subhanallah, ndeq demen inaq. Boleh ibu idolakan saya, tetapi ngaji dateng. Ning ente nu bawaq terengen nu, sai ngaji, Ustaz nih nu nih, niki silaq. Tulaken inaq, arok saq lesek temelemaq niki silaq. Panjang umur, amin. Bedait kance pengajian taun lemaq, amin. Ulang tahun majelis kita yang kita cintai, amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih, seperti biasa, senenten man tiang mulai menyampaikan, mangkin kekaget tem pelungguh-pelungguh. Mangkin beliau hadir dari jauh, lintas kecamatan, bertemu dengan kita semua untuk kita dibimbing. Dinding. Subhanallah, subhanallah. Nggih, untuk kita dibimbing menuju sa'idum fid dunya wa sa'idum fil akhirah. Kadit saq bareng-bareng seneng irup leq dunie, seneng irup leq akhirat. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Menjemput bahagia kita cari lewat ridhonya Allah. Dan ridhonya Allah kita cari lewat ridho orang tua. Dan ridhonya orang tua kita cari lewat berbakti kepada kedua orang tua kita. Salah satu cara kita berbakti, doakan kedua orang tuamu, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Sehingga minimal araq mauq ngaji, waq lalo doa inaq amaq. Minimal inaq. Sehingga jelo niki tebareng-bareng doa inaq amaq saq masih irup, mudah-mudahan teberkahin irupne, amin. Saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tejarian kuburne raudhatan min riyadil jinan, amin. Dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, amin. Serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka sebagaimana mereka memelihara kita di waktu kecil, amin. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai ucapan terima kasih dewek sebagai pembina majelis taklim, pelungguh yang hadir dari jauh, tiang lihat ada yang datang dari Batu Meneq. Alhamdulillah, niki banyak datang dari jauh. Karena mencintai majelis taklim ini, Bapak Ibu. Sehingga kita berdoa, kita mohon kepada Subhanahu wa Ta'ala atas kehadiran tiang pelinggih senamian jelo niki mendukung majelis taklim yang kita cintai ini. Saq kenyeken sakit atau kurang sehat, mudah-mudahan teicanin sehat sembuh. Amin. Saq kenyeken susah, mudah-mudahan engkah susah. Amin. Yang sedang diberikan ujian cobaan oleh Allah, mudah-mudahan diberikan jalan keluar dari cobaannya. Amin. Mudah-mudahan teicanin istiqomah dalam ngaji sampai mati. Amin. Ibadah sampai mati. Amin. Mudah-mudahan teicanin umur belo saq barokah, sehat saq barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisirril Fatihah. Nunas doa, mudah-mudahan majelis taklim yang alhamdulillah ini sudah 1 tahun berdiri. Nanti tiang cerita perjalanan majelis taklim ini sehingga kenapa bisa terbentuk. Makanya kita doakan mudah-mudahan ilmu yang kita dapati selama ngaji di majelis taklim ini ilmu yang bermanfaat. Amin. Bije jari tiang senamian saq ngaji leq TVQ niki kadin saq jari bije jari soleh dan soleha yang berguna bagi keluarga, agama, masyarakat, bangsa dan negara, dan ditunaikan segala cita-citanya. Mudah-mudahan pembimbing pembinanya senantiasa teicanin istiqomah untuk kita sama-sama saling ajak menuju bahagia dunia dan akhirat. Bisirril Fatihah. Akhir, tunas doa, kita sama-samakan doakan kepada seluruh keluarga kita Sawah Bejulu, inaq amaq, papuq baloq, semeton jari, senine semame, anak jari Sawah Bejulu. Mudah-mudahan mereka semua tetap dalam ampunan dan maghfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahumul Fatihah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil ilmi wal iman. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, kita sama-sama cintai, takzimi, ahinal kiram, Tuan Guru Zulkarnain Arifin. Beliau jauh dari Kecamatan Janapria. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, murah rezeki, serta apa yang beliau cita-citakan dalam majlis yayasannya, Allah memberikan ridha dan kemudahan. Bisyril Fatihah. Hormati, muliakan Ustaz Zaki Ahmad. Alhamdulillah, sohibul majelis sekaligus sohibul TVQ. Allah, beliau datang dari Medaen. Iki beliau, terima kasih. Allah, Medaen ini datang karena cinta dengan ilmu silaturahmi, juga punya majelis, tetapi hadir. Mudah-mudahan beliau-beliau, guru-guru kita ini teicanin belo umur, amin. Sehat walafiat, murah rezeki, serta apa yang beliau cita-citakan dalam majelis yayasannya, Allah berikan ridha dan kemudahan. Amin ya rabbal alamin. Dane-dane tokoh agama, masyarakat. Dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Perjalanan irup kadang-kadang kita tidak rasakan. Lampaq, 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 wah berumur 60 taun. Lampaq, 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 wah beduit bai. Lampaq, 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 wah congang. Nah, inilah perjalanan hidup, kadang-kadang dituah rekengan. Dalam hidup ini ada baik, ada jelek. Dalam hidup niki araq susah, araq seneng. Itulah kenikmatan hidup. Leq dalem susah araq nikmat. Leq dalem nikmat pun araq nikmat. Begitu juga sebaliknya, di dalam nikmat ada susah, di dalam nikmat pun ada nikmat. Sehingga dua-duanya terisi. Makanya hari ini, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tak terasa ngaji bilang jelo Senin, ternyata nyunjut-nyunjut wah setahun. Pire, Inaq? Lamun saq tetep leto ngaji. Laguq saq ndeq uwah jaq syabah. Ah, mangkin nek becerite niki, wah setahun umur majelis taklim. Wah setahun umur TPQ. Lah, Inaq niki sepi, Naq. Naraq dengan ngaji. Ketika beliau, nanda ustaz datang, "Siap ndak ngaji?" "Saya siap." Laguq ndeq naraq selawat, Tuan Guru, ndeq kaboyaq selawat. Demi Allah, saya bilang gitu, Bapak Ibu. Satu kali ndak ada selawat, dua kali ndak ada selawat, tiga kali ndak ada selawat, empat kali ndak ada, ndak apa-apa. Yang penting kita ngaji. Dan alhamdulillah, saya bilang sama beliau, "Dendeq pikiran saq meno-meno, yang penting jamaah mau ngaji dulu." Akhir dengan begitu teknis senyum, mentere saq ndeq wah sugul, sugul. Pokok saq mele dateng. Aroh-aroh kali to pandiq Ustaz Zaki kadin saq tekangen. Laguq muk takut laun meleq ten merariq malik. Mule jaq niki silaq nggih. Ini perjalanan, Bapak Ibu, yang tak boleh kita lupakan. Banyak orang setelah sukses, dia lupakan dirinya. Dia lupa kepada Allah yang memberikan kesuksesan. Dengan sehat, lupa kenyeken saq idap wah sakit. Makanya demen sehat, nongaqan doang. Tesuruq sembahyang, jeq meye. Tenaq ngaji, abot. Karena dia lupa bahwa dia pernah diberikan apa jaq ni. Masya Allah. Allah. Ya, keme jaq wayena meni, jaq meni, lamun kecimol jaq dininiq kenang niki silaq. Subhanallah. Bare dede saq beliau ceramah mangkin mau bedeq-kedeq niki silaq nggih. Untung majelis, kanden majelis dengan lain jaq uleq niki silaq. Nah, mangkin silaq. Mangkin mudah-mudahan beselawat, kadin sangkah bedet-edet ni silaq nggih. Apa masalah tiang ndak tahu niki silaq. Kita bersalawat dulu agar apapun niat kita hari ini, tujuan kita hari ini, baik untuk majelis, untuk diri, untuk keluarga, supaya Allah memberikan kita lewat wasilah Rasulillah sallallahu alaihi. Sallallahu ala Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah. Lagi sekali, Bapak Ibu. Ya Nabi. Ya Rasul, salam. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Amin ya rabbal. Mangkin Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kita berpikir hari ini, setahun wah ngaji iliq Mas Miru. Iaran nggih? Gunung Mas Miru. Lemaq lamun araq dengan merariq, mas kawin emas, suruq ente toq baiten. Tuh, toq baiten tuh Gunung Mas Miru niki silaq. Luar biasa. Apa makna ngerumun isiq loudspeaker niki silaq. Saq tesalahan Ustaz Yakin kembe ndeq beli anu padahal uwat nyugul niki silaq. Nah, mangkin istighfar juluq, istighfar. Kadin saq ape ruwet saq ngerumun, rumun, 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 termasuk tiang masih mele git gen baruq niki silaq. Ya, searan manusie ndeq tao ndeq semosi unin teparan niki silaq. Nggih, bareng-bareng istighfar juluq, istighfar. Kadin saq slow, nanti angin akan berhembus, memberikan kesejukan kepada kita dan hati kita diberikan kesejukan oleh Allah. Dosa-dosa kita hapus saat ini lewat istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah. Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Tiang pelinggih sebagian manusia beduwe ate. Ate niki, ibu bapak jamaah yang dimuliakan oleh Allah, teibaratan baraq entan gumi paer. Ate niki kering. Lueq dengan inaq kengoneq irup ndeq uah zikir. Timan tetenaq zikir, taun kene la ilaha illallah, laguq abot. Lueq dengan inaq, mohon maaf, kering hatinya. Susah, susah diriin. Begitu juga bumi. Ada bumi saq sampai bempak-empak. Araq saq bumi dendeq mataletan jagung. Yaq mataletan lolon kerong pun dininiq tewoq. Itulah ibarat hati tiang pelinggih senamian. Maka lamun tanaq kadin saq iniq tewoq pupaq tepeteriqan ujan isiq Neneq. Silaq inaq demen ujan uiq, araq saq ngerumun. Kembeq ngerumun, balen bocor. Padahal kita minta hujan. Araq mangkin dateng hujan, angin puting beliung, rumahnya hancur gara-gara sudah turun musim hujan. Begitu juga pelungguh de senamian, ate kering, susah, sembayang ndeq girang, zikir ndeq girang. Maka lamun kayun pelungguh de senamian, kadin saq basaq irap ate, irup irap ate, maka dateng menuntut ilmu. Mohon maaf, te ndeq naraq dengan berjamaah laeq. Te ndeq naraq dengan ngaji-ngaji laeq. Alhamdulillah, setahun ni murid mendoang 90 lebih. Alhamdulillah. Muq sai yaq enget tenete inaq, ndeq naraq dengan enget tenene inaq. Dateng ibu-ibu, solen bekincu, solen bemontor. Atungana kelitu ngaji, juk musalla saq araq iliq Masmiru. Apet boyaq juk kete. Ndeq naraq yat boyaq juk kete. Laguq dateng pelungguh de senamian, lumbar pelungguh de senamian. Hantar anak kita untuk ngaji. Pelungguh dateng sekali seminggu untuk dateng menuntut ilmu. Hanya sekedar mencari air untuk menghidupkan hati-hati yang mati. Silaq inaq, demen ngaji seneng mendeq inaq. Pire tuan guru wah lumbar. Ndeq muah kenal tuan guru baok selai. Niki muri taoq niki silaq. Masin boncut niki silaq. Mareh inaq niki silaq. Tapi berkat majelis ilmu, hujan datang. Siapa hujannya, Bapak Ibu? Hujan itu dibawa oleh ulama yang disebut dengan ilmu. Halo, tedem tebalim. Deh, mate boyaq siq tuan guru, berembe-rembe kekengas sama. Makanya alhamdulillah kita ketemu dengan beliau-beliau lewat titisan air hujan untuk hati yang disebut dengan ilmu. Nah, mangkin, Bapak Ibu, tiang ndaq lama ceramah, sedikit. Karena tiang habis dari sini, yang pok tunas leq jemaah, dendeq araq saq bewasiat, wasiat, wasiat, demen mate. Ni bewasiat, tau nek kelemaq, wasiat, Tuan Guru, harus side ya takziah, anu ni, niki silaq. Anggih unik niki silaq. Padahal leq niki wah tegorokaq manuk niki silaq. Laguq bungkus bareh aki nggih niki silaq. Sekalian saq kene menu juluq niki silaq nggih. Ajak-ajak anak niki silaq nggih. Nah, niki saq penting juluq kanda. Bahwa pelungguh menuntut ilmu, datang ke majelis ilmu itu hanya untuk mencari air. Bagaimana menghidupkan hati kita yang mati, kering kerontang, tak bisa mau menerima nasihat. Demi Allah saya sampaikan, nine-nine saq bekeh leq semamen suruq ngaji. Demen oleq ngaji pasti sere bekeh. Bener juluq niki silaq. Ape tan bekeh, sengan saq semamen ndeq mele lalo, no, kena uning keninaq. Ndeq saq bekeh ngelawan, sengan sere bekeh, sengan saq semamen ndeq mele lalo. Nah, ini maknanya disiram oleh air. Sehingga mohon maaf Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe idap, enting-enting panas. Demen dateng ngokep doang, kemai idapen, kaling iaq teteriqan isiq ujan. Barum tokol doang leq majelis ilmu. Apa? Wa anzalas sakinati fi qulubil mu'minin. Tetoloqan ate saq seneng, koleq dengan saq beriman, lebih-lebih dengan saq lumbar ngaji. Alhamdulillah. Inaq muk taon, jelo ni ye panas seminaq. Mele tengenem laguq haraq aku ati terimaan juluq niki silaq. Tetapi diturunkan hati yang sejuk oleh Allah berkat air yang disebut dengan air ilmu. Air napi, Bu? Air ilmu. Lain potongan dengan saq ndeq berilmu ditendeq. Lain ruen inaq-inaq saq toaq ndeq wah ngaji kance ndeq, ye keret tebale. Nah, nah. Lamun tetep ngaji naq, ye lain tandangem. Mulain kadu jilbab saq solah-solah. Malah saq toaq-toaq mulain bekincu-kincu. Teparan baleq leq Tuan Guru Zulkarnain. Subhanallah. Nah, ini maknanya air ilmu yang akan mampu menghidupkan hati yang mati, yang akan mampu membasahi hati-hati yang kering, yang akan mampu memberikan kesehatan terhadap hati-hati yang sakit. Sakit ate, dateng ngaji, sehat. Mate ate, dateng ngaji, irup ate. Mule tokol-tokol melengu, melengu doang to bale nan. Demen oleq ngaji, senyum, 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 senyum. Maka itulah maknanya kita menuntut ilmu. Laguq enget-enget, Bapak. Lueq dengan nuntut ilmu, mun paran dirin wah toq ilmu nan. Makanya Rasulullah mengajarkan kepada kita jelo ni, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, araq lime langan miaq serminan diriq. Wah nyonjot ngaji jok waktu meneq bilang jelo Jumat. Pelungguh ngaji endah lumbar, mbe saq dengan ngaji. Araq ndeqman ngaji, Bapak Ibu. Dedeq saq ngaji, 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 ni naraq kene. Maka Rasulullah menekankan kepada kita, ada lima sifat yang kita buang, lima sifat yang kita ambil kalau kita memang menjadi orang penuntut ilmu atau berilmu. Araq pire, Inaq? Lime. Nah, ni ye tetaon diriq. Karena mohon maaf hari ini, Bapak Ibu, banyak orang mengatakan dirinya berilmu. Tetapi kalau tidak membuang lima sifat ini, boleh dia mengaku. Tetapi Rasulullah bilang, "Kau belum berilmu, kau belum mengamalkan ilmunya." Makanya mangkin kita contohkan. Baik itu siapa pun maupun guru, lebih-lebih guru. Apalagi kita sebagai murid. Karena mohon maaf Bapak Ibu, kalau guru kita kencing berdiri, pasti murid kencing berlari. No inaq. Lamun nganjeng murid guru nen nganjeng meneq, maka murid pun nganjeng pelai. Mangkin ie tetagitaq di serminan diriq, Bapak Ibu. Saq pertame, base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, minas syakki ilal yakin. Lamun wah tetu ngaji, ndeq naraq ragu-ragu sekediq inaq tentang irup penin. Semua kita yakin bahwa semuanya diatur oleh Allah. Sehingga lamun tetu ngaji, wangkam susah irup lemaq aru. Ni lemaq aru sam kanduq iliq nani iliq pikiranan. Sema beli jilbab lemaq jelo lebaran iliq nani iliq pikiranan. Sema ongkos besuntik iliq nani coba. Ape ongkos besuntik? Iaran mem do'an diriq sakit. Ndeq pikiranan inaq. Yakin saja semuanya adalah datang dari Allah. La haula wala quwata la billahil aliyil. Yakin. Keyakinan yang mantap. Kalau saya ngaji, saya senang. Kalau saya ibadah, pasti saya bahagia. Yakin. Kalau saya bersedekah, saya akan sehat. Kalau saya akan bersedekah, saya akan kaya. Yakin. Maka dengan keyakinan, itulah orang yang sudah berilmu di dalam dirinya. Saq kedue, ie siq girang teriq, saq nomor due niki, Bapak niki silaq. Minat takabburi ilat tawaddu. Buang sifat sombong, bawa sifat merendah. Mohon maaf Ibu, tahaddus bin nikmah. Tiang contohkan sama pelungguh, tiang. Apapun unik tetempuh badeq, lamun toaqan, tetep ie siruq imen. Karena saya anak-anak di depan guru-guru kita. Sehingga ndeq kanggo sombong. Karena lueq dengan teriq. Karena kesombongannya menganggap dirinya berilmu. Tepeteriqin siq Neneq. Tepeteriq tinaq. Makanya mulai rendah. Ndeq kanggo sombong leq semamet. Ndeq kanggo sombong leq dengan lain. Ndeq kanggo sombong, ande tetebeng sugih lebih siq Allah. Maka ie saq penting. Saq ngaji-ngaji, terutame bilang jelo Jumat, tem zikir. Enggaq-enggaq tiang jaq tokah taon muah ngaji atau ndeq, eleq tiang. Mem amalan ngaji atau ndeq. Pokok sangkah sombong doang. Enggaq-enggaq ninaq. Karena mohon maaf Bapak Ibu, iblis itu dilaknat oleh Allah bukan karena apa, karena dia sombong. Pire lalo ibadah pelungguh? Anu lueq ndeq wah sembahyang malam sekali-kali. Aneh, angkat tangan saq ndeq wah sembahyang malam. Kan ndeqn bani, anu lueq inaq, pire lalo inaq. Maka iblis dilaknat oleh Allah gara-gara sifat sombong. Ie saq penting inaq. Enggaq-enggaq niaq tunas leq pelungguh mangkin. Merendah sudah. Karena barang siapa merendah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, rafa'ahullah, akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq napa pun tekene inaq. Tahaddus bin nikmah inaq. Saq tiang wah endah uning tekene, ustaz ndeq wah ngaji. Ndeqn araq ndeqn tao bace kitab, laguq tedoq doang inaq. Adeq napa punin kok nie yaq ngeraos, maka kita akan diangkat derajat oleh Allah Subhanahu. Ie saq tendeng lalo inaq, apa punin inaq. Subhanallah. Makanya begitu ada sifat sombong, napi akan direndahkan oleh Allah Subhanahu wa da'ahullahu ta'ala, yam tepeteriq derajat misi Neneq inaq. Maka yen tak mele leq Mas Miru ni ndeqn araq dengan saling sombongan. Wan ndeqn araq dengan begaye-gayean. Wan ndeqn araq dengan hahaha. Semua kita sama di hadapan Allah Subhanahu. Inna akramakum indallahi atqakum. Kadit saq mulie nu, nggan to tataon, lemaq leq julu Neneq. Lamun anani jaq selapuq diriq, paran diriq paling mulie, paling alim, paling penter. Masya Allah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Makanya basen ulama, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun boyaq guru, boyaq guru saq merendah, boyaq guru saq ikhlas, walaupun dia tidak fasih dalam keilmuannya, pasti akan diberkahi oleh Allah Subhanahu. Merendah inaq. Dari sinilah saq sugih-sugih ni ndeqm sombong, sirem sugih. Lamun maq sombong tepeteriq, ngonelek bangkrut, tem selung-elung. Makanya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kesombongan itu harus kita buang berkat kita hadir di majelis ilmu. Jelas, Inaq? Jelas. Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal adawatu ilan nasihah. Permusuhan kita buang. menuju sama-sama saling nasehati. Percuma mengaji ndeq bekewaq. Ya ampun, lamun mengaji no ndeq peleq taom tokol. Embe saq taom tokol dateng, ye taom tokol. Eni baraq nie ngepe bale. Aku ngepean eni, muq nie doang beselanggah bilang Jumat tetun. Ni nebeng dengan lain. Ye gunat ngaji kadi saq. Ni kance tokol, saling kenal. Mbe leq MC de, Batu Meneq. Ulemaq bekedek juk ketu jauq noq manok guni niki silaq. Kan sahabat jari niki silaq. Sudah ndak ada permusuhan, Ibu. Ngaji ni mohon maaf, begitu Bu pulang ngaji, saq kancem ndeq bekewaq lalo boyaqan. Nah, ni wah lalo ngaji baruq tu, mas miru laik, muaraq salaq keleq side, mulai jelo nit bekewaq juluq tuaq, uni niki silaq. Insyaallah tekenem, mulen tau tie ngaji, uni niki silaq. Eni semame-semame ndin kewaq. Semame-semame ndin ke. Mbe langan ndeq temeriq, engkah lalo ngaji juk Mas Wiru. Ya neruan sere noaq tie unim tekena. Akhir ite saq momot-momot te Batu Meneq tesebut, ya neruan ngaji juk saq belon nunu niki silaq. Kan ite salaq jari niki silaq. Salaq Ustaz niki silaq. Makanya hari ini kita sama-sama saling nasehat menasehati agar kita tidak ada permusuhan. Ndeq naraq permusuh. Yang keempat, minar riya'i ilal ikhlas. Wah engkah teriaq inaq. Kade saq belajar, semuanya ikhlas. Apa maknanya ikhlas? Ngaji ndeq tulak tetenaq siq dengan lain, sembahyang ndeq tulak tetenaq siq dengan lain, ibadah ndeq tulak tetenaq siq dengan lain. Penyonjo diriq. Lamun muah rate ikhlas, tiap jelo Jumat pasti lueq dengan hadir. Setiap jelo Senen pasti lueq dengan, laguq sindim ikhlas, beketuanem juluq sai ngaji, ndeq Tuan Guru Arifin, kawem tulak. Subhanallah, ndeq demen inaq. Boleh ibu idolakan saya, tetapi kadem saq sai-sai ngaji dateng. Ni ngenten no bawaq terengen no, sai ngaji, Ustaz ene no niki silaq. Tulaken inaq, arok saq lesek dem lemaq niki silaq. Nah, dendeq sampai meno ikhlas. Apapun terjadi, saya datang, saya datang bersedekah lillahi ta'ala. Kade saq ikhlas karena Allah. Nah, baru yang kelima, minar raghibati ila zuhdi. Dari gemar dunia mulai zuhud. Inaq-inaq wah engkah perlombaan saq aran londres. Wah engkah saq betanding-tandingan saq aran jilbab. Wah engkah saq pikiran dunie, kareta pikiran akhirat. Angkaq tiang inaq, mohon maaf, ndeq tiang ngesah nin. Lamun ngaji, apalagi toaq-toaq, seren bekincu berarti ndeqman mauq ngaji, nin angen niki silaq. Seren saq endah inaq, jilbab endah mun kadu, uwah njuk kiri, uwah njuk kanan kadu niki silaq. Berarti belum dia zuhud. Makanya saya bangga ada jamaah yang datang pakai 70, yang datang pakai apa, pakai Supra Pit, Supra X, bangga saya. Kadang-kadang araq lamun ndeq VCX ndeq kalalu ngaji niki silaq. Bahaya niki silaq. Maka belum namanya zuhud. Slow inaq, slow, tatirup niki silaq. Makanya saya ajarkan pelungguh. Tiang pakai sandal harga 7.500. Mohon maaf, tiang ceramah kemarin niki, mohon maaf, di kantor peternakan. Sandal tejauq, inaq mun paran sandal mahal, inaq wah tejauq. Mana sandalnya Tuan Guru? Yang 7,5. Ini kena niki silaq. Nah, melaji zuhud. Jangan menampilkan penampilan untuk dihargai orang, tapi hadirkan hati untuk disayangi orang. Hadirkan akhlakul karimah untuk dihormati dan dihargai oleh orang lain. Ini enggak mem kerisaq jilbab doang. Enggak mem kerisaq penampilan doang. Maka zuhud, Bapak Ibu. Apa maknanya zuhud? Boleh kita kejar dunia, laguq ndeq ye jari tujuan. Dateng ngaji ndeq kalalu pamer diriq, berembe-rembe ruek, laguq enggaq-enggaq ne tunas, dendeq bae ndeq mandiq, ambun kelelek. Bembe kadu pakean, kadu laguq dendeq ndeq mandiq. Enggaq-enggaq ne tunas niki silaq nggih. Nah, inilah maknanya nih, teduq-teduq jam 3 lebih 15. Insya Allah, Ibu, harapan tiang sebagai pembina di majelis ini, mari kita istiqomah. Apa nama istiqomah? Lanjutkan pengajian ini sampai akhir hayat kita. Sampai akhir hayat ini namanya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Terima kasih kepada Hinal Mukarram, Tuan Guru Zulkarnain Arifin. Pade karan Arifin kance beliau niki silaq nggih. Masya Allah, beliau luar biasa membina kita. Begitu Ustadz Zaki nelpon, siapa? Ya, beliau. Ah, undang beliau. Hadir beliau. Karena yang diundang ke sini tetap minta persetujuan kepada kita. Niki silaq. Laguq tiang naq mau, tiang saja yang ngaji. Harus selang-seling. Dan beliau, alhamdulillah, pelungguh terima setiap dikonek. Sai, Tuan Guru Baok Selai. Niki silaq. Alhamdulillah, begitu pelungguh diidolakan Tuan Guru. Luar biasa, niki silaq. Alhamdulillah, saya bangga, Ibu. Walaupun sama beliau jarang bertemu tiang, tetapi hati, karena tiang ini hati tiang yang main, Ibu. Kalau sudah menyatu hati, walaupun jauh, tapi tetap untuk saling bina dunia dan akhirat. Jelas, Inaq? Engkah som? Engkah ragu-ragu? Engkah bermusuh? Engkah tri? Engkah paleq duni? Iya, kena ngaji setahun umur majelis taklim. Nggih, Bapak Ibu, itu saja yang bisa tiang sampaikan. Nanti pelungguh dengarkan pengajian itu. Jangan ada beda-bedakan dalam penampilan maupun dalam penyampaian pengajian, karena itulah makna ulang tahun kita hari ini. Ya Rabbi bil Mus.